Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз. Хӕлардзинад ӕмӕ ӕмгуыстады тыххӕй бадзырд бафыст ӕрцыд Хуссар Ирыстон ӕмӕ Донецкы Адӕмон Республикӕйы хсӕн. Уӕлдӕр модӕ Цхинвалы модельер Бекъойты Хох цӕттӕ кӕны йӕ куыстыты равдыст. Дарддӕр нысангонд цӕуы Стыр Уӕлахизы бон. Сывӕллӕтты библиотекӕмӕ хуынд ӕрцыдысты ветерантӕ. Президент Бибылты Анатолий хайад исы Донецкы Адӕмон Республикӕйы сырӕзтыл ӕртӕ азы кӕй сыххӕст, уый цытӕн бӕрӕгбоны мадзӕлтты. Паддзахады сӕргълӕууӕджы балцы рӕстӕджы Хуссар Ирыстон ӕмӕ Донецкы Адӕмон Республикӕты хсӕн бафыст ӕрцыд хӕлардзинад, ӕмгуыстад ӕмӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕныны тыххӕй бадзырд. Документыл сӕ къухтӕ бафыстой Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Донецкы Адӕмон Республикӕйы сӕргълӕуджытӕ Бибылты Анатолий ӕмӕ Александр Захарченко, хъусын кӕны президенты пресс-службӕ. Президент Бибылты Анатолий брифингы рӕстӕджы куыд банысан кодта, афтӕмӕй ацы бадзырд импульс ратдзӕн дыууӕ республикӕты хсӕн ахастыты размӕцыдӕн, уыдон нымӕцы экономикӕйы фадыджы дӕр. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Донецкы Адӕмон Республикӕйы хсӕн ма бафыст ӕрцыд дипломатон ахастытӕ райтынг кӕныны тыххӕй суагъӕ. Документыл сӕ къухтӕ бафыстой нӕ республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Джиоты Мурат ӕмӕ Донецкы Адӕмон Республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Наталья Никонорова. Хуссар Ирыстоны паддзахадон арӕнмӕ ввахс гуырдзиаг хъӕу Эргнеты уагъд ӕрцыд инциденттӕ ма руадзын ӕмӕ сӕ аиварс кӕныны фӕдыл механизмты фӕлгӕтты 77-ӕм фембӕлд. Дзырд цыд Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн паддзахадон арӕны ӕмӕ йӕм ӕввахс территориты фӕдыл. Регистрацигонд ӕрцыд паддзахадон арӕны режим фехалыны 11 цауы. Ӕмбӕлон процедурӕтӕ ауадзыны фӕстӕ урӕд чи ӕрцыд, уыдон ӕрвыст ӕрцыдысты республикӕйӕн ӕддӕмӕ. Нӕ республикӕйы паддзахадон арӕны режим фехалыны фӕстиуӕгӕн урӕд чи ӕрцӕуы, уыдон фӕдыл Гуырдзыстоны дзыллон информацион фӕрӕзтӕ рахонынц куыд ӕмбӕстӕгты адавд, афтӕ. Хуссар Ирыстоны делегацийы сӕргълӕууӕг Санахъоты Давид ацы хъуыддаг рахуыдта мӕнг информацийы ралӕвӕрд. Фембӕлды рӕстӕджы ма дзырд цыд Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн паддзахадон арӕны демаркаци ӕмӕ делимитацийы фарсыл дӕр. Ӕввахс рӕстӕджы фӕнд кӕнынц паддзахадон арӕны иу хайыл инженерон арӕзтӕдтӕ саразын. Дзырд ма цыд ӕндӕр фарстыты фӕдыл дӕр. Общую ситуацию мы определили как стабильную, за исключением некоторых инцидентов, произошедших на границе. Это и массовые собрания вблизи государственной границы, это в районе Джариашини это происходило. Это также и незаконный заезд на территорию Южной Осетии полицейской машины грузинской, полиции Грузии. И далее некоторые, значит, акты, связанные с тем, что люди хотели провести незаконную хозяйственную деятельность на территории Республики Южная Осетия. Говорили о недопустимости того дезинформации граждан Грузии, когда говорится о том, в СМИ говорится о том, что, значит, вместо задержания за незаконное пересечение государственной границы гражданами Грузии говорится о похищениях Грузии, граждан Грузии. Также используется терминология оккупанты, что не соответствует действительности. Да, поэтому мы сказали о недопустимости подобной дезинформации. Централон ӕвзарӕн къамис хъусын кӕны, зӕгъгӕ, Республикӕ Хуссар Ирыстон Паддзахад Аланийы президентӕй Бибылты Анатолий ӕвзӕрст кӕй ӕрцыд, уый фӕстиуӕгӕн афонӕй раздӕр парламенты ӕхсӕзӕм ӕрсидты депутатӕн йӕ бартӕ ист цӕуынц. Ӕмӕ республикон политикон парти Иугонд Ирыстоны рахӕсгӕ фӕндонмӕ гӕсгӕ парламенты депутаты вакантон мандат лӕвӕрд цӕуы политикон парти Иугонд Ирыстоны сконды радон кандидат Тедеты Ноннӕн. Стыр Фыдыбӕстон хӕстмӕ Хуссар Ирыстонӕй цы хӕстхъом фӕсивӕд ацыд, уыдонӕн сӕ фылдӕр нал ӕрыздӕхт фӕстӕмӕ. Сӕ рухс нӕмттӕ сын абон ӕрымысыдысты сывӕллӕтты библиотекӕйы. Уӕлахизы боны цытӕн мадзалмӕ ӕрбахуыдтой ветеранты. Уӕрӕхдӕрӕй Оттаты Аленӕйы репортажы. Уӕлахизы бон у цӕссыгты ӕмӕ хъӕлдзӕгдзинады бӕрӕгбон. Махӕй алкӕмӕн дӕр ацы бон у стыр бӕрӕгбон. Сывӕллӕтты республикон библиотекӕ се взонг чиныгкӕсджытимӕ иумӕ бацӕттӕ кодтой бӕрӕгбонон изӕр, кӕцыйы хайад райстой Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты ветерантӕ дӕр. Библиотекӕйы директор Джиоты Алла йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, фарастӕм май у ӕнкъард ӕмӕ хъӕлдзӕг бӕрӕгбон. Ӕнкъард уымӕн, ӕмӕ бирӕтӕ фронтмӕ ацыдысты хӕрзӕвзонгӕй ӕмӕ знаджы ныхмӕ лӕууыдысты фӕстаг сулӕфты онг. Хъӕлдзӕг та уый тыххӕй, ӕмӕ сӕ хъӕбатырдзинады фӕрцы фӕуӕлахиз сты фашистон Германыл. Если бы не наши ветераны, если бы не наши солдаты, сегодня у нас этого праздника бы не было. Не было бы нашего сегодня, не было бы нас бы и завтра. И я хочу от имени всех нас поздравить всех ветеранов, что вы передали этим нашим оставшимся ветеранам, Спасибо. Что мы им желаем всего хорошего, желаем им самое главное здоровья. И спасибо за ту победу, которую они нам принесли. Я вас поздравляю с праздником, чтобы вы никогда больше не видели войны, чтобы всегда у вас было все хорошо. Хуссар Ирыстонӕй фронтмӕ ацыд 21 736 адӕймаджы. Уыдонӕй уыцы тугкалӕн хӕсты фӕмард 11 000 адӕймагӕй фылдӕр. 7000 адӕймаджы бӕрц та нымад цӕуынц ӕбӕрӕгӕй сӕфтытыл. Горӕты скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕ сӕ раныхасы банысан кодтой, зӕгъгӕ, уыдон нырма гуырд дӕр нӕ уыдысты, хӕрзӕвзонг фӕсивӕд уыцы ӕвирхъау хӕсты куы хӕцыдысты, фӕлӕ сын зонынц сӕ хъӕбатырдзинӕдтӕ. Бӕрӕгбонон изӕры хайад райстой алыхуызон конкурсты хайадисджытӕ. Гаглойты Елена у кӕсджыты конкурсы хайадисӕг, кӕцы уагъд цыд ӕрӕджы Дзӕуджыхъӕуы. Но прозвучал вдруг голос детский, наивный, чистый и живой. Чулочки тоже снять мне, дядя, не осуждая, не браня. Смотрели прямо в душу глядя, трехлетней девочки глаза. Чулочки тоже, и в смятении на миг эсэсовец объят. Рука сама с собой с волнения вдруг опускает автомат. Он словно скован взглядом синим. И кажется, он в землю врос. Глаза, как у моей дочурки, в смятении сильном произнес. Еще тогда нас не было на свете, когда гремел салют из края в край. Солдаты подарили вы планете великий май, победный май. Еще тогда нас не было на свете, когда военной бури огневой, судьбу решая будущих столетий, вы бой вели священный бой. Что такое День Победы? Это фрукты и конфеты, это запахи весны. Что такое День Победы? Это значит нет войны. Сывӕллӕттӕй алчидӕр ӕмбары Стыр Уӕлахизы ахсджиагдзинад. Уыцы амондджын бонӕй рацыд 72 азы. Фӕлӕ абон дӕр рох нӕу, йӕ цард чи рауӕлдай кодта, уыдоны хъӕбатырдзинад. Сӕ рухс ном та цӕргӕйӕ баззайдзӕн ӕнустӕм. Оттаты Алена, Чехойты Альдина, информацион рауагъд «Абон». Цхинвалы администрацийы хӕрзарӕзтады комбинат дарддӕр дӕр кусы республикӕйы сӕйраг горӕты уынгты дидинтӕ садзыны фӕдыл. Куыстытӕ райдыдтой сӕйраг уынгтӕй. Сагъд ӕрцыд бирӕ алыхуызон дидинтӕ ӕмӕ ацы фӕдыздӕхӕны куыст дарддӕр дӕр конд цӕудзӕн. Алыхуызон дидинӕфтуаг къудзитӕ, розӕтӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ сагъд ӕрцыдысты театралон ӕмӕ сӕрибары фӕзуӕтты территоритыл, афтӕ ма горӕты ӕндӕр районты дӕр. Хӕрзарӕзтады комбинаты кусджытӕ сӕ куыстмӕ рахизынц райсомы 5 сахатыл, цӕмӕй цӕрджытӕн сыгъдӕг уынгтӕм рахизын уа ӕхцонхӕссӕг райсом. Ленина кусӕм, Ленина сажӕм дидинджытӕ, сажӕм джы петунятӕ. Тынг аушы вопрос, тынг ед кӕны адӕмы розатӕ дам джы сагъд мадам сӕ шефа кодтат. Розатӕ дам уый асы хсадам цыл свыстой. Во-первых, уши розатӕ нын ӕлхӕнгӕ сӕ нӕ бакодтам, балалавӕрд нын сӕ кодта Гия Труаев. Стӕй сӕ паргӕ накодтам, вӕй сӕ накодтам. Мы их просто взяли и пересадили ӕндӕр рӕтты, там, где им и место. Ашыран иу едысты. Афтӕ цакыл веттам, мацакет кодтам, адиуса масло. Мы их же просто, ну, физически их нельзя было вырастить тут. Поэтому мы их и пересадили. Вокзалы джы ныссагътам, Костахета Гуравай, в общем, афтӕ акалдтам, маца ныссагътам. Нӕуи сӕ шасхат ныссагътам. Иу хатт сӕ ныссагътам, фӕдавтой нын сӕ, дыккаг хатт сӕ ныссагътам, фӕдавтой. Раза, раз пять мы их высаживали вот по улице Ленина. Мы никогда, ну, не приживались. Первые годы это было нормально, а потом уже, ну, нельзя было с ними справиться. И лекарства, и удобрения. Хъыгагӕн, горӕты цӕрджыты хсӕн разыны ахӕмтӕ, кӕцытӕ нӕ аудынц горӕты рӕсугъддзинадыл. Бирӕтӕ сӕ машинӕтӕ баскъӕрынц газонтыл, асӕттынц ӕрыгон бӕлӕстӕ, ныцъӕл кӕнынц дидинтӕ ӕмӕ кӕрдӕг. Цыппӕрӕм майӕ ӕстӕм маймӕ Санкт-Петербурджы ӕхсӕн адӕмон проект «Душа моей Родины» фӕлгӕтты уагъд ӕрцыд ӕвзӕнгты ӕмӕ хистӕр кары адӕмы аивады цыппӕрӕм ӕхсӕн адӕмон фестиваль-конкурс «Петербургский звездопад». Фестивалы хайад райстой нӕ республикӕйы сывӕллӕтты нывкӕныны скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ. Сывӕллӕтты хсӕн конкурсы уӕлахиздзаутӕ систы Хуссар Ирыстоны сывӕллӕтты нывкӕныны скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ. Нывкӕныны аивады номинацийы фыццӕгӕм къӕпхӕны лауреаттӕ систы Хъуылымбегты Виктория, Гуыцмӕзты Виктория ӕмӕ Ӕлборты Алан. Радтой ма сын сертификаттӕ, кӕцытӕ бӕлвырд кӕнынц, зӕгъгӕ уӕлахиздзаутӕн бар ис радон конкурсы хайад райсыны хӕрдзтӕн ӕрмӕстдӕр сӕ 50% фидын. Фестивалы семӕ уыд сывӕллӕтты нывкӕныны скъолайы директор Ӕлборты Ӕхсӕртӕг. Детская художественная школа наша, ну, в количестве 3 человек, то есть детей, возраст от 10 до 15 лет, в 3 номинациях. Работы были по графике и представили еще и живописные работы. Мы заняли первое место за творческую индивидуальность. Работы были представлены Асланом Алборте. Это родной аул и город солнца. Также прекрасные графические работы были представлены нашими прекрасными девушками, которые бесподобно работают в графике. Это Кучмазова Виктория и Кулумбекова Виктория, которые также заняли первые места в своих номинациях. Кӕд дунейы модельеры куыст популярон у, уӕддӕр нырма нӕ республикӕйы ацы професси стӕмтӕ равзарынц. Модельеры куыст чысылӕй фӕстӕмӕ цыд цхинвайлаг лӕппу Бекъойты Хохы зӕрдӕмӕ. Ныр уый фӕнд кӕны йӕ куыстытӕн равдыстытӕ саразын. Дизайнеры тыххӕй у нӕ радон ӕрмӕг. Бекъойты Хох чысылӕй райдыдта модӕмӕ цымыдис кӕнын, ныв кодта уӕлӕдарӕсы эскизтӕ, фӕлӕ нӕ зыдта йӕ цымыдисгӕнӕг куыст куыд хуыйны ӕмӕ дзы куыд спайда кӕна, уый. Куыд стыр кодта, афтӕ азӕй-азмӕ йӕ цымыдисдзинад кодта тынгдӕр. Фыццаг уал Хох фӕнд кодта националон коллекци саразын, фӕлӕ йӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыд ахӕм аивады иугъуызондзинад ӕмӕ къуындӕгдзинад, уымӕ гӕсгӕ ӕрывнӕлдта европейаг уӕлӕдарӕс хуыйынмӕ. Йӕ ног хъуыдытӕ ӕмӕ идеятӕн биноныг кӕнынӕн Бекъойты Хохӕн ис йӕхи къуым. Модельер йӕ ателейы ӕппӕт дӕр сарӕзта йӕхи хъуыдымӕ гӕсгӕ, хъуымӕцтӕ, музыкӕ ӕмӕ аивады зӕрдӕйы уаг, ӕппӕт дӕр арӕзт ӕрцыд кусӕгон атмосферӕйӕн. Аивадон процессмӕ йӕ цы разӕнгард кӕны, уый фӕдыл та нын афтӕ радзырдта. Всегда по-разному, потому что когда ты придумываешь коллекцию, ты вдохновление берешь из разных вещей. Ты можешь вдохновляться, допустим, природой, ты можешь вдохновляться самими девушками. Идешь по улице и видишь девушку, и она может тебя вдохновить тем, что у нее есть некая сила, которая тебе понравилась. По-разному, всегда по-разному, и для каждой коллекции разное вдохновение. Майы фӕуды ӕвзонг модельер фӕнд кӕны йӕ фыццаг уӕлӕдарӕсы равдыст Цхинвалы ауадзын, уый фӕстӕ та Дзӕуӕджыхъӕуы. Ӕвзонг ӕмӕ курдиатджын лӕппу бынат агуры йӕ модӕты равдыст уагъд кӕм ӕрцӕуа, уымӕн. Модельты сӕйраг сконд уыдзӕн Цӕгат Ирыстоны модельгӕнӕг агенттӕй, фӕлӕ нын Хох раргом кодта чысыл сусӕгдзинад, зӕгъгӕ модельты ӕхсӕн уыдзӕн цалдӕр цхинвайлаг чызджы дӕр. Чи сты, уый нын нӕ раргом кодта. Афтӕ ма нын дизайнер нӕ раргом кодта йӕ ног уӕлӕдарӕсы хуызтӕ дӕр. Гобозты Агуындӕ, Цоциты Марьяна, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Ӕрыдоны уагъд цыд турнир уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Ерысты хайад райстой нӕ республикӕйы хъӕбысхӕсты скъолайы минӕвӕрттӕ дӕр. Уыдон равдыстой хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Рамбылдтой дыууӕ сыгъзӕрин ӕмӕ иу та ӕвзист майданы. Цхинвалмӕ сыгъзӕрин майдантимӕ ӕрӕздӕхтысты Сидамонты Артур ӕмӕ Джиоты Аслан. Артур архайдта 35 килограмм уӕзы категорийы, Аслан та 42 килограмм уӕзы категорийы. Турниры дыккаг бынат та бацахста Дзеранты Арик. Спортсментӕ ерыстӕм бацӕттӕ кодтой Тедеты Мурат, Джыккайты Роберт ӕмӕ Бестауты Мурат. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 10. Дзауы районы ивгӕ бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 9. Къуайсайы дӕр ивгӕ бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы та 7. Ленингоры районы ивгӕ бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 9. Рауардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 10. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.